Nyob zoo kuv cov me phooj ywg, hnub no kuv rov qab los qhia rau nej hais tias qhov koj rau vas es kuv qhia nej es ua tau nyiaj no na, ces kuv qhia nej ces kuv yeej tshawb fawb thiab nrhiav tau zoo kawg tau nyiaj kuv li mam qhia rau nej na. Es qhov ntawm no ces kuv coj nej los ntawm kuv lub es kuv twb ua tau lawm. Es kuv qhia nej hais tias qhov ntawm no tsis yog dag, nws yeej yog tiag na, ua ces yeej tau nyiaj lawm xwb. Ces kuv qhia, kuv coj nej los saib qhov ntawm ko kuv twb ua mas lawv kuj kheev nyiaj rau kuv lawm na. Ces mus nram qab ntxiv no ces kuv qhia rau nej na, qhov ntawm no kuj yog qhov ko kuv ua es lawv kheev qhov nyiaj ntawm no rau yus ces ob qho ko lawv kheev rau yus ces ib qho yog qhov kuv Afigo no ces kuv twb lob 53 leej ib lawm. Qhov ntawm no ces qhov kuv twb muaj tsheej lim tau lawv twb khaws kuv no lawm. Ces txuas ntxiv mus no no ces yog tom no, ces yog ho kuv lub Mister no ces lub no ces kuv qhov ntawm no ces kuv twb lob 151 leej 5 leej ob no ces kuv twb lob ntawm no thiab. Qhov kuv qhia nej mas kuv yeej tshawb fawb kuj ua tau zoo thiab yus ua mas lawv kuj kheev nyiaj tiag tiag rau yus es kuv li mam ua, kuv mam qhia rau nej na. Kuv hais li ua kiag los xa nyiaj tag rau lawv ces lawv twb khaws rau kuv ua, kuv yog ib tug tub ua hauj lwm rau huv lawm es kuv kuj muaj tsheej lim tau cov nyiaj kom lawv khaws kuv li ntawd lawm na. Ces txuas ntxiv mus no nram qab no ces kuj yog cov txiaj kuv los ua hauj lwm los ua ib tug tub hauj lwm rau huv ces lawv kuj pub cov txiaj no rau kuv no ces yog ntawm no ho ntawm kuv lub nruab no ces nej yeej pom zoo tias 360 txhiab euro no ces qhov ntawm no yog qhov kuv lawv twb pub rau kuv na, ces lawv kuj pub rau kuv ntawm no lawm. Qhov kuv qhia nej no ces yog kuj yog muaj tseeb thiab kuv tshawb fawb zoo kawg nkaus ua tau tiag kuv li mam qhia rau nej na. Es kuv zoo siab es kuv los nrhiav tau tej yam kuv ua tau zoo thiab lawv yus ua ces lawv kuj kheev nyiaj tiag rau yus es kuv li mam qhia rau nej na. Es nej txhob poob siab, qhov kom kuv qhia nej ces kuv yeej tshawb fawb thiab ua tau tiag kuv li mam qhia rau nej es nej yeej meem ua mus, yeej meem ua mus. Yog qhov twg nej tsis paub no ces kuv li mam hu saum Zalo, saum kuv Facebook rau kuv los kuv mam pab thiab qhia rau nej. Ces txuas ntxiv nram qab no ces yog ho ntawm no na, ho ntawm no ces kuv qhia rau nej hais tias yog nej tsis ua na, nej phij ib lub sij hawm xwb ces luag tej twb ua tag lawm na. Ho ntawm no kuj yog cov tib neeg nkaus, koj los ua ntej lawv los qab na, lawv twb los npaum ntuj no puv npoob lawm no ces koj tsis los ces koj yuav poob qab lawm na cov me phooj ywg Hmoob. Es kuv zoo siab kuv los qhia nej no, es kuv niaj los kiag ua kiag ib niag pliag xwb kuv ua tau kuv lub ces muaj npaum no tib neeg nyob saum no na. Ho ntawm no na, muaj npaum no tib neeg nws twb los ua npaum ntuj no es yog nej tsis los ces nej yuav kawg poob qab xwb. Tej no kuv los tshawb fawb zoo zoo es kuv yeej mob siab nej kawg nkaus. Kuv nrhiav tau tej yam zoo no kuv los qhia nej, nej tsis ua thiab ces kuv pab nej tu siab kawg na kuv cov me phooj ywg Hmoob. Lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm mas kuj muaj kab mob mas peb mus ua tsis tau dab tsi ces kuv los tshawb fawb thiab ua tau nrhiav tej yam no kuv los qhia peb sawv daws ua, ces sawv daws tau nyiaj, yog ib qho zoo rau sawv daws. Es kuv qhia, kuv muaj lub siab zoo kuv los qhia nej, nej kuj tsis ua thiab no ces kuj yog ib qho kuv pab nej tu siab kawg. Txawm li cas los nyob ntawm koj, yog koj tsis ua ces tsis ua cas, es koj tsis ua ces pem tus lawv yeej ua lawv mus li lawm. Koj saib kuv nim ua tau ib pliag no xwb, lawv muaj npaum no tib neeg kuj los ua caum kuv qab, lawv kuv qab mas twb los ua npaum no tib neeg lawm ces koj tsis los ua ces ib lub sij hawm ces koj yeej tsis tau li na. Es kuv zoo siab kuv los qhia nej no na. Nej kuj ua ceev ceev, Qhov kuv qhia hov ne kom nej tias yog qhov yus ua cas tau nyiaj no ces qhov kuv lawv khev nyiaj rau yus no ces yog ob qho li no na. Hov ne kuv Afigo no na. Afigo no ces yog hov ne kuv lawv them nyiaj rau koj na. Ces kuv los qhia nej no, hov ne nej yog cov tib neeg, cov tib neeg kom nws tuaj los tau npaum no tib neeg los ua lawm na. Nej kuj los ceev ceev sai sai tau thiab nej mam caum cuag na, es lub sij hawm tsis tshuav ntau lawm. Kuv los qhia nej no, qhov nim no kuv nyuam qhuav los ua xwb ces lawv twb khev npaum no rau kuv lawm thiab. Yog nej tsis ua no ces lawv ua tag ces nej yeej tsis tau li na. Li no lawv twb khev tau npaum no kuv xwb, kuv los them nyiaj rau ces lawv kuj khev lub no rau kuv, khev txiaj rau kuv, twb them kuv npaum no rau kuv li si na. Nej tsis ua ces lawv kuj ua tag na. Kuv zoo siab kuv ntshaw fawb tau kuv coj los qhia nej, kuv tsis ua ces kuv pab nej tu siab kawg. Lub sij hawm no kuj muaj kab mob kawg nkaus mas peb kuj mus ua tsis tau, nrhiav tsis tau nyiaj txiag lawm li. Tej no ces yog tej qhov kuv yooj yim rau peb thiab, sawv daws kuj ua tag lawm, yog peb tsis ua ces kuj yog ib qho peb poob qab thiab peb ua tsis tau li na. Es kuv zoo siab kuv cov me kwv tij neej tsa Hmoob, es kuv los ntsib li no xwb, es nej yeej meem ua mus, ua mus, yog ua tsis tau no ces muaj dab tsi nej tsis tau no ces nej yeej meem li mas sau ntawv thiab hu ncaj qha tuaj ntawm kuv lub Facebook es peb li mas sib txuas tau lus ua ke thiab li mas ua tau sai na. Zoo siab kuv ntsib no xwb os.